brokoli, sate lah talatak sakali. Ah, Bu, Ibu punyo ko? Ndak. Ah, kanyo. Ka jua ka, da jua da kada, tang i kadai. Limpu cer, limpu cer. Jadi kadai limpu cer, ya. Lontong sup, lintau, dan sate. Ha, kanyo. Oh iyo. Alun tantu ka bali sate lah talatak sakali. Ah, Bu, Ibu punyo ko? Ndak. Cubo ko Ibu punyo. Pucuk dicinta, sate pun dimakan. Meja talatak. Ko iyo. Bu, Bu ka sate? Bu, di ma tingga, Bu? Oh, Ibu mahasiswa, iya, iya. Iya, iya. Oh, yang punyo kadai ko Ibu? Oh, iyo, iyo. Kacamato Ibu ko maha, batua, Ibu? Maha lo pado sate ko, Ibu. Kalau ambo adu-adu harago sate, ambo adu harago kacamato Ibu mah, tu 673 kilogram, 605 dolar. Nah, gitu dah. Lah, Bu, ambo makan sate, Bu, ya. Pemirsa, sampai takalok ambo makan sate ko, pemirsa. Ah, iko yo lamak sate ko. Jadi, pemirsa, kalau nio pulo kamasan, taragak pulo nak makan, datanglah ka Lim Pucer. Lintau punya cerita, ya, ado sate, kemudian ado soto. Kemudian ado pulo lintau. Lintau, kemudian ado pulo lontong sup. Nah, ya. Jadi, pemirsa, kalau khususnyo untuk sate, jo kuah kuniang ko, masakan Lintau, cabangnyo ado di Simpang Kalawi. Nah, nan aslinyo alun babuek lai. Kok ado maso suruah buek asli tu Lintau, ya. Jadi, di Simpang Kalawi, ndak jauah dari STM. Nah, dari 91 itu ndak jauah, nampak langsuang Lim Pucer tu sudah. Nah. Nah, ka sia lo ka dibayia ko? Ampun lah tu. Ambo ka permisi ni, Bu, ya. Nah, jadi bara sate Ibu tu, Bu? Sate. Ah, 2.000 ajo lah, Bu, ya. Jan banyak-banyak mano lah. Nah, Ibu dah masih ketek, jadi lanjo 2.000 ajo, sate Ibu 2.000 ajo, Bu, ya. Nah, jadi, kalau banyak-banyak dah, lanjo, pada utak deh, mada deh. Nah, nah. Permisi, Bu. Assalamualaikum. Lim Pucer, solusi kelitakan lambuang Anda.